Spilaði erlendis í mörg ár sem atvinnumaður í handbolta og hætti árið 2004 og ákvað þá að fara í grunnnám og ég held að það sé eiginlega það besta ákvörðun sem ég hef tekið. Ég er íþróttafræðingur inn á geðsvið á Landspítalanum og sé hérna batamiðstöð svokallega sem að veitir okkar skjólstæðingum fleiri möguleika og úrræði að halda sér virkum í lífinu. Íþróttafræðin opnar raunni rosalega margar dyr fyrir manni. Nemendur okkar vinna víðsvegar þjóðfélagið sem dæmi í stjórnunarstöðum í íþróttafélögum, sem afreksþjálfarar, sem yfirþjálfarar yngri flokka. Inn í skólana, við þurfum myndin í íþróttafélögin, við þurfum mynd orðið inn í leikskólana. Við þurfum vinna með öldruðum, sumir fara áframtaka meistranám og starfa sem íþróttakennarar. Það er ekki að starfa á þessum vettvangi sem er í raun og verið áhugamál manns nr. 1, 2 og 3, það er bara forréttindi. Markmið íþróttafræðinámsins hér í HR er að útskrifa einstaklinga með framúskarandi færni í því að vinna með fólki á öllum aldursbilum hvað varðar íþróttir og hreyfingu. En veist, maður fær tækifæri til að kynnast öllu. Sem dæmi eru námskeið í lýðheilsufræði, næringafræði, íþróttasálfræði, handknattleik, knattspyrnu, kennslufræði og svo framvegis. Ég hef alltaf litið HR sem mjög framsækinn og metnaðarfullan háskóla. Áherslan á rannsóknir og mælingar hefur aukist innan deildarinnar. Það er mjög gaman að taka þátt í því. Við sem sagt vorum að rannsaka lendingar í fimleikum og mun á milli hópfimleika og áhaldafimleikastelpna. Mögulega til að nýta lengra og koma í veg fyrir krossbandameiðsli við lendingar. Eins og ég bara fann mig þarna, mér fannst þetta æðislegt. Þetta er svo rosalega skemmtilegt nám, að maður er svona eiginlega gleymi að maður sé í skóla. Náttúrulega mikil hópaðum, byrjað með mikið verklegt en gera það verkum að námið er ótrúlega spennandi til að byrja með. Menn eru mikið að fara íþróttafötin og tengjast ótrúlega hratt strax í byrjun. Þetta er lítill bekkur, það er mikið nánd við alla, maður getur talað við kennarana, þeir þekkja maður með nafni. Og hversu góðir kennarar eru hérna? Það var eiginlega nr. 1, 2 og 3 að ég ákvað að sækja hérna sko. Koma gestakennarar og skipulagið er bara mjög gott og síðan er líka gott að vera í kringum nemendurna líka, maður lærir margt af þeim líka. Og allir þurfa að tala saman og vinna saman og vera saman og þetta myndast svo þéttur hópur. Þetta er flott aðstaða, ótrúlega flott aðstaða. Bæði hér í Háskólanum Reykjavík og þar sem við kennum verklegu fögin okkar í Valsheimilinu og í Laugardalnum. Bara líka andinn hérna í húsinu, bókasafninu, konurnar á bókasafninu, yndislegar. Og mér starfskipta máli, það er bara eins og við þjálfun og með lið. Ég þarf að líða vel og mér líði vel í þessu húsi. Þetta er bara búið ótrúlega skemmtilegt 3 ár. Ég myndi segja að íþróttafræðin sé fyrir alla þá sem hafa einhvern áhuga á íþróttum. Möguleikarnir innan íþróttafræðinar og eftir námi eru orðnir svo gríðarlega miklir. Og ef maður telur sig hafa styrkleikana, þá muni styrkleikana eflast hérna. Og ég er þegar búin að taka atriði inn í mína þjálfun með austurríska landsliðinu, það sem ég lærði hér í haust, svo að þetta er bara mjög gott mál. Og maður kemst í gott form á að fara íþróttafræði, maður er látinn púla inn í sal líka, þannig að þetta er bara mjög skemmtilegt. Mælum við þessu.